Sa number 3, 6th District Congresswoman Mercedes Alvarez nagalaom nga mangin functional o maka-operate na ang Negros Island Region antes matapos ang tuig. Karon nga nalagdaan na sa presidente ang Negros Island Region, ginapaabot ang pag-publish sa among nga layi sa Official Gazette o sa Newspaper of General Circulation. 15 dias pagkaligad sa among nga publication sunod sa kay Alvarez, mangin effective na ang layi. Pagkatapos naman siniyang technical working group ang iga-convene base sa layi. Ini ang pagatapuan sa DILG, NEDA, DBM, mga gobernador sa tatlo ka mga probinsya kag mga representatives sa mga legislative districts sunod sa kay Alvarez para magplastar sa roadmap sa bag-ong rehiyon. Wala nakasaad pero sa masami, ang lead agency ko ng DILG ang mga draft sa implementing rules and regulation sunod sa kay Alvarez kag dapat matigayon ini sa sulod sang 60 ka adlaw. Well, we're hoping that before the end of the year it will be operational. But of course, it won't be full-blown operational kasi mga temporary offices lang na puro anay tanan ang ma-put up. Ako personally, I'm going to lobby for that na i-include din na sa IRR na the departments involved will also be allowed to put up satellite offices in areas where they are most needed.